Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siphinde safika ke thina boqala zive kwakhona iKaizer Chiefs yamkele pha uThabo Molisane ke baphulaphuli pha ngaphakathi eNaturena. Nawukhumbula into yokubana ke sasike sanithi thuphi into yokubana Kaizer Chiefs ke iza kummemeza ngokusesikweni umfana, kodwa iKaizer Chiefs yagqiba kudala ukwenza ideal ke noThabo Molisane baphulaphuli. Kudala ke lo video ndayenza ingakapheli nesizini, ivideo kaThabo Molisane ndabuya ndayenza emveni koko ke ngoku sekuphele isizini into yokubana iKaizer Chiefs noThabo Molisane isigqibo basithathile. Nangoku ke ngeKaizer Chiefs izileke ngaphambili baphulaphuli ke yatsho yathi ke uThabo Molisane yamazisa ngokusesikweni into yokubana ke uyidefender yeqela leKaizer Chiefs. Bendize ndanda pha kwizitrato zaseNaturena umfana omdala esamkelwa pha ngabasemagunyeni pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Khumbula ke into yokubana ke batshila basemfuthweni olwazi pha kwiqela leKaizer Chiefs into yokubana ke lo mfana lo kaThabo Molisane uzobanceda kakhulu ngoba une-experience umfana omdala yokudlala pha kwimidlalo yeCAF apha eAfrika. Khumbula loo nto yokubana ke uMolisane lo ebedlalela pha iqela leStellenbosch, ebekhona xa belidlala pha imidlalo yeCAF Confederation Cup. Uyakwazi ke ubunzima nebonganga balapha eAfrika umfana omdala. Yiyo ke loo nto igqiza leKaizer Chiefs lesitsho lisithi ke ubukho bakhe pha ngaphakathi buza ufaka amava okanye experience phaya kwiqela leKaizer Chiefs umfana omdala. Lo kaThabo Molisane ke beke walithemba likamnumzana Hugo Broos egijima pha kwibafana sinethemba lokubana ke umfana omdala uzawubuyela kubafana ngoba senekamva elihle, futhi ke nangeli themba lokubana ke umnumzana Hugo Broos uzathi xa ubuya pha kweli khaphu aresign umfana omdala abeke phantsi intambo. Loo nto inikeza ithemba lokubana ke abadlali ke abathe baperforma pha kwiqela leKaizer Chiefs boyifumana inyweba yokubana ke bahambe bodlala pha kubafana ngoba kaloku oko kwafika uHugo Broos kubafana umdlali bekwathengwa iKaizer Chiefs imthathe edlala kubafana kuloo team, ebekwanyathela pha kwiKaizer Chiefs uba nomgqwaliso okanye uba nesimnyama pha kuHugo Broos. Phinde lo mdlali amfune kwayena, akaphinde azisokolise amkhangele noba ke lo mdlali yintoni iproblem yakhe, ngoba kaloku abadlali abazintandane kuye uyazikhangela iproblems zabo xa babona bengaphefumi kakuhle. Abeke nje wanyathelo Kaizer Chiefs umdlali akasaphinda jonge ke noba kwenzeka ntoni kulo mdlali, uvula mcike ezincwadini zabafana. Sinethemba lokubana ke oThabo Molisane aba abaziba nomgqwaliso, abazibana simnyama kuba benxibe ijezi leKaizer Chiefs, ngoba kaloku uHugo Broos uyahamba emveni kweWorld Cup. Umqeqeshi mhlawumbi ayawufika athathe intambo pha kwibafana akawufiki abe nguHugo Broos, uyawufika abe ngutata weetim zonke eziyi-16 ke zalapha phantsi Betway Premiership apha ke eMzantsi Afrika. Asinoyibalekela into ethi Hugo Broos iCountry yethu uyidivayidile umfana omdala ngokungena kwakhe pha kwibafana uyidivayida kanjani ngomlomo ombi aye awuthethe xa ethetha ngezinye team nangendlela ke athetha ngayo ke ngabadlali bezinye team. Loo nto ikhokelela kubana ke abalandeli bezinye team ke ba-endaphe bengayithathi serious into edibene ke nebafana. Loo nto la isuke kubalandeli, isuka pha umqeqeshi ke webafana. Eyona nto singayo ke lapha into yokubana ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs yamkele pha uThabo Molisane ngaphakathi pha eNaturena. Umfana omdala uyiplayer yeKaizer Chiefs ke ngokusesikweni. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.